Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo Sylvester Namiwa anapangisa msonkhano wawo wa atolankhani okhuzana ndi za ngozi yomwe inachitika ku Chikangawa. Iwowa anabweranso ndi umboni wawo. Takhani pompo timvetsere kuti iwowa abwera ndi chani ndiponso atiyankhula kuti chiyani. Ndinanena kuti lero zochitika zake nzolemererako pang'ono zasiyana ndi mmene zimachitikira mbuyo mucha timangobwera nkuwerenga statement koma nkhani iyi ndiyofunika umboni. Ndiye ndisanayambe kuwerenga chikalata cha chikilezi chicha ndinali ndi maumboni awiri amene ndinasewera, ndiye ndimafunanso mundilole timvesereso maumboni ena awiri. A very, very sad day for Madam Mary Chirima and the family, also the UTM, Wanda Msisia. Yeah, maybe not trying to be selective in the antimetuwa chulira kumaso bajamunali amene mwa Ashani. Yes, yes. Patricia Shaniru, Muluzi, former Patricia Shaniru Muluzi, now anabwelera ku Patricia Shaniru Zimbiri. Remember she was one time first lady. Yes. Because anali wakazawo President Abakiri Muluzi, so she was also in that plane. But also Brian, what I also wanted to say was kuti imene ni mapanga piece together kuti kodi china chitika ndijani usafika umene bali apa ndili ndi confirmed report kuti Richard Chimwendo Banda amafuna kuti abwere nawo ndege imene motana ina kwauza kuti ndege yadzadza koma he really wanted to be on board of this plane, but he didn't. So why am I saying this? I'm saying this if sometimes I'm talking about zinthu zambiri chifajani mungopezeka anthu awa panchi nakhale wawo, but I know for a fact kuti he wanted, he was actually told kuti bebani simulibe malo yano yadzadza. But coming back maybe to your question, Brian, nkhani imeneyo ndiona kuti ndegeja imanyamula anthu 19. Siku limene inanyamula thupi la Malemu Kasambala munali mapassenger 9 kuphatikizapo kugwira ntchito mu ndege atatu. Nkhani imene tinayi tchulapo mu Chingerezi muja tichulanso pamene tikuombera mkota pa chichewa, komanso timafuna timvere umboni uwu. Kudziweni ineyo ndine Koledi Nkosi kuchokera ku Kasangazi School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika, anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene feti naionera mene imaterera itadusa pa Kasangazi School paja inazafika pena pake pa manda pamene inazayima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene inali mwamba ili mmalere koma ya asisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa. Inazooneka kuti utembenuka yukhanga yatembenuka yasonyeza kusi, kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingerezi. Sinali upside down koma inali khala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kuja inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza na zaimbira kopisi ndine Koledi Nkosi ndikugwiraso ntchito ndi Vice President anakafikapo pa nyumba panga amene ndikugwira nawo ku reforms, komanso ndine innovator amene ndikugwiraso nawo ku innovation and creativity. Ndiye naye sesa ndithu kuimbira ku ofisi kwauza, kenaka nitaimbiraso ku polisi ku Chikangawa ku Mzimba, naye sesa ndithu imbira Grace Malemya ku Umbuzimani, nitaimbira wosewa pepa ndayankhula maina amene naye sesa ndithu kwayankhula. Kenaka nazaimbira Tamandani wa kumibawa, ndaimbira Tamandani wa kumibawa ndi Osmas Malemya wa ku OPC. Kenaka nazapanga kuti iyayi titumiza mauthengawo, ndiye mauthenga aja natumiza kwa kunzuzu chabwino ku PMF. Serikali ya MDF pakali pano sanapeze chilichonse kuyambira dzulo pamene anayamba ntchito imeneyi yofufuza ndege imeneyi malingana ndi information imene ikupezeka
kudzera kwa anzathu ena amene ali ndi magadget ofufuzira akunena kuti ndege imeneyi inachita crash mu area ya Chikangawa. Ndi asilikali athu achita concentrate ku Chikangawa. Chikangawa kwambiri area ya Reply pamene pakupezeka tower ya Airtel komanso TNM. Iwowa anatipatsa umboni woti pakutuluka signal mu area imeneyi. Ndiye ife kumene tikunguza ndege imeneyi ndi radius ya 10 kilometers kuchokera pa tower ya Airtel imene ili located kapena ndingani kuti imene ili pa Chikangawa. Asilikali amene kapena ndinene kuti anthu amene ali mu kufufuza ndege imeneyi alipo magulu angapo. Pali anzathu aku polisi, pali aku forestry, komanso a civil aviation. Anthuwa anzathu aku polisi, a civil aviation ndinso a forest amenewa akuthandiza ndi zina zonse zimene ali nazo. Ife MDF tinapitiriza usiku wonse kuunguza kuti mwina tikhoza kuipeza, koma mmene ndanenera sitinapeze kena kalikonse mpaka pano. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera, kukoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Chachiwiri mmawa uno ndi nkhani ya nyengo. Nyengo ku Chikangawa kuli fog, ndinganene kuti kuli nkhungu. Ndiye nkhungu imeneyi ikutipatsa vuto kuti tithe kuona bwinobwino pa ground. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya chithandizo chimene chikuchokera ku maiko ena. Maiko ena oyandika nafe chita pledge kuti atithandiza ndi ma assets awo. Ma assets amene akutchulidwa ndi ndege, ma drones ndi zina zimene zingatithandize kuti tipeze ndege. Anthu ambiri akutha kumangonenapo andi kuti ifeyo zitithandize kuti tisakhale ndi chithunzithunzi cholakwika. Tikufuna kuti tidzimvera information imene ichokere kwa ife, chifukwa ndi amene tili ndi asilikali kapenanso zida zotha kufufuzira bwino pa nkhani yoyang'ana ndege imeneyi. Amenewo ndi General Paul Valentino Phiri, mkulu wa asilikali ankhondo mdziko muno. Kanema ameneyi akuonesa nthawi kuti amayamba kuyankhula chamma 9:45. Ndengati mmamvesera bwino mchingerezi muja ndimawerenga kunena kuti ola yomaliza yosaka ndege apolisi nkuti 9 koloko atalandira uthenga onena kuti akasechenso ku phiri limene lija kumene akuganiza kuti ndege inagwa kumene anakayipeza ndege. Ndiye akubwera apa past 10 kumanena kuti mpaka na pano kuli ndege sikuziwika, information tilibe. Akupitirira kumanena kuti kumaloku nkukuvuta chifukwa chokuti nkowirira amalawi anakuona kumalo kuja sikowirira. Kenaka akunena kuti mene kulibe nyumba, amalawi anaziona nyumba ziliko. Zikomo kwambiri. Ndinanena kuti ndiyesera kupanga samare ya zimene ndawerenga zija. Choyambirira nchonena kuti amalawi kuzera mbungu lanu aside litakhumudwa kunena kuti sopano patha masiku 21 chibweresere report lopanda pake lija limene langotaya nthawi kuononga ndalama za Malawi, palibe chinthu chimene aboma achitapo.
izitu zingophera mphongo pa nkhawa zimene amalawi adali nazo kunena kuti cholinga chokhazikitsa commission ija kumangofuna kuti achakwera ndi boma lawo aziyerese koma sizinali chilungamo. Chifukwa cha chimenecho ife asidedi lero tabwera pano kusindikanso kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera achose ntchito mkulu wa asilikali ankhondo Paul Valentino Phiri chifukwa chonamiza mtundu wa Malawi. Chinthu chachiwiri Achakwera achose ntchito Moses Kunkuyu chifukwa chonamiza mtundu wa Malawi. Komanso achose Daud Suleiman chifukwa chonamiza mtundu wa Malawi. Achosenso ntchito Richard Chimwendo Banda chifukwa chonamiza mtundu wa Malawi. Chinthu china tikupempha boma limene lizabwere limene lisazakhalira Achakwera kunena kuti commission iyi imene amayisogolera Achaba Alide izafufuzidwe ndipo azayankhe mlandu onamiza mtundu wa Malawi. Komanso mukawerenga ripoti limenelo mutha kuona kuti latithandiza kuona zimene simaziona zobisika mwachisanzo pakuonekeratu kuti panali kugwirizana kwa mtunthu pakati pa imfa ya Arafu Kasambala ndi imfa ya Malemu Saulus Chilima. Tifanena kuti boma lina likazabwera osati losokuzidwa ndi Achakwera lizafufuze kuti chinachitika ndi chani pa imfa ya Arafu Kasambala. Amanena kuti wandisokosera nkulinga utamva. Ife ripoti limene tinalikana titangolimveserera ndiye leronso ndimafuna ndikupaseni ntchito kuti mugwire Amalawi mukalimveserera ripoti lija ndiye mukawerenge mundivomereza kuti pali zinthu zina zimene zasinthidwa. Ripoti litawerengedwa ataona kuti Amalawi apo tazipereka anakasintha ndiye ndikupasana assignment mukamvesere zimene zinayankhulidwa ndiye mukawerenge ripotilo mukaona kuti cholinga cha ripoti limeneja kunali kungwapaka phula maso Amalawi. Chifukwa chani tikunena zimenezo tatulusa mfundo pafupifupi 17 1 black box. Moses Kunkuyu pa 18 June 2024 adauza mtundu wa Malawi kwasimikizira kuti zonse zimene zimachitika mu ndege nthawi imene magwa tiziziwa chifukwa black box analata ichosa. Nimafuna ndinene pano kuti ndege zonse akumazipanga kuyambira chaka cha 1950 mumakhala chida chimene chima jambula mautenga onse kusonyeza kuti zonse zimene zimachitika mmene magwa ndege zilipo. Ndiye Kunkuyu anasimikizira mtundu wa Malawi kuti zimene zazisunga bwino. Lero mukawerenga ripotilo amanena mobwereza kuti akanakonda commission iyi akanaona kapena akanamvesera black box. Ndiye tikufunsa kuti black box yo ndi chida cha boma. Mukawerenga ripotilo akuti ndege za asilikali sizokakamiza kuti mukhale chida chimenechi. Ndiye tiyerekeze kuti adachichosa. Amalawi amene alayinaka ndege imeneyo fa ndegeyo ndi chuma cha dziko akuyeneka kuti amve kuti black box inachosedwa liti mu ndege imene. Pano pa ili kuti commission idazipereka komanso idapereka Amalawi posafusa funso limeneli. Ngati Kunkuyu ananamiza mtundu wa Malawi kuti black box ilipo ndifukwa chani Kunkuyu mpaka lero kugwira ntchito. Chinthu chachiwiri nkhani ya mafuta mu ndege. Mukawerenga ripoti la ku Germany likunena kuti mu ndege muja mafuta analipo ndipo pali mapeji angapo amene tapanga koti kuchokera mu ripoti limenelo. Koma mukawerenga bwinobwino ripoti ja likunena kuti pamene pagwira ndege paja sipanaoneke ulodontholo limodzi la mafuta. Commission wa akanakhala kuti ntchito yawo inali yofuna kuwazindikirisa Malawi choona akanafusa akanayitana mkulu wa asilikali ankhondo kuti auze mtundu wa Malawi kuti mafuta amene adachosa mu ndege muchokwana 3 hours ali kuti. Chichitikire ngozi ya kuchikangawa taonapo ngozi ziwiri za ndege kulilongwe ina kunkhotakota kulilongwe palibe anafapo ya kunkhotakota tidata yapo mmodzi oyendesa ndege koma panaoneka ndithu kuti mafuta alipo kamoto kanaoneka posayida pompa taonapo maiko ena ndege inachita ngozi nkuphulika koma panapulumuka anthu awiri kuphulika ndithu kuyaka ngati bomba koma panapulumuka anthu awiri. Ina posayida pompanso mwapulumuka anthu pafupifupi 29 koma anthu anauona moto ndege ija ikugwa. Koma mukayang'anisisa pamalo pamene pamagwa ndege zimene tachulazi panali pamwamba kwambiri koma ndege iyi akuti imagwa pamalo osapitirira mamita 4. Ndiye Amalawi afuna amve kuti ndifua chani Achaba Alide ndi makomishona ena simunafunse kuti ngati mu ndege muja muli mafuta wali kuti
tikamvaona ripotili mukudalira umboni wa Colonel Julius Mdokwa amene anakupereka maganizo ake okha. Zoona nkhani ya funikira ngati imene mukangotenga maganizo a munthu mmodzi okha ndi kupanga chiganizo. Nkhani ina yozizira thupi kwambiri ndi nkhani yakusowa kwa magazi, malovu komanso mkozo kwa anthu amene adakhuzidwa ndi ngozi imeneyi. Akanakhala kuti commission imeneyi inalidi yofuna kutumikira Malawi, pamene paja ndi pamene akanachedwapo. Kuti mukutiuza kuti anthuwa adafera mu ndege. Kodi ndifukwa chani mukunenanso mu ripoti yomweyi kunena kuti mu ndege muja simudaoneka kungakhale dontho la magazi? Magazi apita kuti? Malovu apita kuti? Adawachosa ndani? Anthutu aonapo ngozi zosiyanasiyana. Pamene pachitika ngozi ngakhale ya galimoto pamazaoneka madzi apo oilo, mafuta ena apo, komanso muthanki mafuta amazaoneka. Komanso anthu amazaona magazi, nkumalondola magazi kuti ngakhale munthu ina amaphupha anadusa umu, amaphupha napita uku, ndi amalondola magazi. Apa zidachitika ndi chani? Ndifukwa chani commission imene munatenga mafunso onse a Malawi munaganiza kuti nkhani yozizitisa thupi ngati imeneyi ya magazi musayilondole nkumakalimbana ndi zinthu zina zopanda pake? Nkhani ina tidawuzidwa kunena kuti Richard Chimwendo Banda amafuna akwere nawo ndege, ndiye akuti ndegeyi adalesedwa kuti inazaza. Mukawerenga ripoti la akaswiri za ndege ya ku Germany akunena kuti ndege imeneyi malinga ndi mtundu wake imanyamula anthu 19. Komanso ndegeyi oyamba kuyigwisa ntchito ndikomaliza si Malemu Chilima, anthu amayigwisa ntchito. Komanso mu ripoti lomweli makomishonawa aziyika pambala mbanda kuti sanagwire ntchito yabwino ponena kuti mmene imapita kumzuzu itanyamula thupi la Malemu Rafika Sambala idanyamula mapasenjala 9 osawerengerapo anthu amene magwira mu ndege. Ndiye lero ripoti ili likudalira umboni wa mlembi ku ofesi ya wachiwiri kwa msukulu wa dziko lino Dr. Lake Sikwesi amene akutadalandira telefoni kuchokera kwa Azamba kwa apempha kuti akufuna malo a Chimwendo. Apapa nkhaniso yakoma zimafunika kuti akomishoni akanafunsa bambo Wanda Msisa kuti kodi amene anakuuzani kuti ndege yazaza anali akolini Zamba kapena Richard Chimwendo Banda, chifukwa zaonekeratu kuti umboni umene anapereka Dr. Lake Sikwese ngwaboza, chifukwa ripoti lawo lomwelo likunena kuti dzulo lake ndegeyo idanyamula anthu 9 kuphatikizapo thupi la Malemu Rafika Sambala. Ubwino wake akuti Dr. Lake Sikwese adanira ndege yazaza ifa samadziwa kuti Madam Mary Chilima ndiwo chitetezo wawo sapita. Koma mmene akukamba nkhani ya Richard Chimwendo Banda sakunenanso kuti amafuna apite ndipo dekedwe wawo. So nchachiziwikire kuti PS amenewa mlembi wa ku office imeneyi Dr. Lake Sikwese adanama atalumbira, chifukwa ripoti lomwelo lanena kuti dzulo lake ndege inanyamula anthu 9. Ndiye sizinakhala zovuta kutenga anthu 8. Tikumbusane pano kuti pa anthu 9 amene anatayika aja anthu 3 amagwira ntchito mu ndege muja, mapasenja analemo 6. Kusonyeza kuti kanakhoza kwa nyamula Richard Chimwendo Banda komanso kanakhoza kunyamula Mai Mary Chilima ndi msilikali wawo akanakhalanso 9 ngati anthu amene anyamula dzulo. Choncho ndi boza la mkunkhuniza kuuza dziko kunena kuti Dr. Lake Sikwese adanena kuti ndege yazaza. Apa Amalawi akhoza kunena kapena kuvomereza zijama kayikira kuti anthu ena madziwa kuti ndege ikagwa. Ndifake samafuna kuti anthu ena akweremo. Umboni umene ukusimikizika chifukwa commission ikanawauziratu pompo Dr. Lake Sikwese kuti iyayi anthu atuuza kuti dzulo ndege inali 9 ndiye sizikanakhala zovuta kunyamulanso anthu ena 9 kapena kunyamula anthu ena ochepera pamenepo. Tsopano apa pakubwera nkhani ija ya chipepeso. Tidamva kuti mu ndege muja munali 5 million. Ndiye Dr. Lake Sikwese ngati anama pa nkhani yoonekeratu ya malo mu ndege. Tingakhulupirire kuti ndalama ija adaperekadi 5 million ya chipepeso adaperekadi kwa Chilima. Ndiye commission ingankhulupirire bwanji munthu ameneyi kuti umboni wake ukhala ugwirika mu ripoti lofunikira ngati. Ndimafuna ndisindike pano kuti kupatula Chilima mu ndege mmene muja munali mayi wakale wa fuko Dr. Patricia Shaniru Dzimbiri, komanso munali asilikali ankhondo a polisi komanso akuluakulu ogwira ntchito mboma. Nkhani ina imene tikanakonda kuti akanakhala kuti commission ija imagwirira ntchito ya Malawi akanachita chidwi ponena kuti ndifukwa chani sidatenga 24 hours kuti akapeze pamene pagwira ndege, pamene chikhalirecho mu ripoti lawo lomwe akutiuza kuti telefoni imodzi ya dokotala amene ali mu ndege muja imayitana pa nthawi imene ngozi imachitika.
nchachiziwikire kunena kuti zida zonse zofalitsa mauthenga m'Malawi muno aini ake ndi amakra. Ndiye malinga ndi umboni umene tili nawo umene tisewerepo mpa, nduna yofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu anauza dziko kuti amakra atathedwa nzeru adapempha makra ya ku Tanzania, ku Rwanda, komanso ku Angola kuti wathandize. Kumafunso kumanena kuti chifukwa chani atathamanga kukafuna thandizo kunja osafunsa ku Airtel ndi TNM amene ali aini ake amatawa amene anali pamene paja. Funso kumafunsa kuti chifukwa chani anthu anakayamba kumakasaka ku Usisya, kumakasaka ndege ku Embangweni pamene ali ndi umboni ogwirika kunena kuti foni ya dokotala Dan Kanyemba imaitana. Apa Amalawi tiuzane kuti tinanamizidwa, anthuwa amadziwa pamene panali ndege. Umboni umenewu ukuvomerezekanso ndi zimene anayankhula Valentino Phiri kunena kuti inali 10 km radius. Ndiye funso kumanena kuti kodi nkulephera ntchito kapena kuchitira dala, chifukwa ngati nzoona kuti asilikali opitira 200 zinatengera 24 hours kuti akapeze ndege pa radius ya 10 km ndi pa Malawi pano tili pa mavuto. Chifukwa ife tikuganiza kuti ngakhala asilikali 5 sikanatengera 1 hour. Chifukwa chikhaliro chamadziwa kuti sigino yomaliza ikuchokera pa malo apa. Choncho tikudabwa kuti mpaka na lero Daud Suleiman akugwira ntchito pamene ananamiza dziko kutulusa nambala 261 kuuza mtundu wa Malawi kunena kuti amene atayione ndege ayimbe foni, chikhaliro akudziwa kuti information ali nayo. Tikudabwanso kunena kuti mkulu wa asilikali wankhondo akukhalabe mwagwira ntchito kuzafika lero pamene chiziwikiretu kuti either anasunga information kapena adapangira mwadala. Choncho tifuna wina wake afotokoze kuti ndifua chani zidatenga mpakana maola 24 kuti tikayipeze ndege imeneyi. Kodi Achakwera adauza ndani kuti ndege yafika kumzuzu? Achakwera amene amayankhula ku mtundu wa Malawi adanena kuti adauzidwa kuti ndege ija yabwezedwa kuchokera kumzuzu. Koma tikawerenga ripoti ili zikuoneka kuti analandira foni 25 minutes to 12 kunena kuti ndege imene inanyamula wachiwiri wanu sikuoneka. Ndiye iwowo mu nthawi imeneyo akuti adawapempha ati anapanga advice not direct, adawapempha mkulu wa nkhondo kunena kuti aziwafotokozera akatha maola 4 ena aliwonse. Tikumbukire kuti tauzidwa kuti mu ndege munali mafuta a 3 hours. Ndiye Achakwera amafuna update 4 hours, amafuna kuti pachitike chani nthawi imeneyo popeza munali mafuta a 3 hours. Chimene amafuna update 4 hours chinali chani? Ndiye ripoti ili antaona kuti Achakwera ali aonekera pa mbalambanda akunena mopanda manyazi mu ripoti mokuti ati Achakwera sadamvese bwino zimene amauza mkulu wa nkhondo. Zoona zimenezo ngati sadamvese bwino nkhani ya wachiwiri wawo ndifua chani sadawafusisisi. Mu ripoti lomwelo akuziperekanso akunena kuti mkulu wa nkhondo adanyamuka kupita ukauza Achakwera pamaso atayankhulana pa foni. Ndiye ngati sanamvese bwino pa foni ndifua chani sanawafusisise bwino pamaso ndikumaka yankhula ku mtundu wa Malawi mbanda kucha ngumanena kuti ndege ija ayibweza kumzuzu. Pakutha pa zonse tifuna Achakwera amuuze mtundu wa Malawi kuti ndani adauza kuti ndege ija idabwezedwa kumzuzu. Zochitika za chilendo. Commission ija idapasidwa mphamvu zofanana ndi High Court kuti itakuitana munthu wina aliyense. Ndiye mu ripoti lomwelo mwamwayi mwa Mulungu akutuza okha kunena kuti apolisi adayankhula ndi anthu amene anaona ndege ija ikugwa, anthu osiyanasiyana. Ndiye zimenezo adapanga docket, adapanga nditu file yayikulu. Adauzidwa kuti file imeneyo a commission ayiwerenga. Koma ati mpaka amene matipasa ripoti ili ku polisiko wina wake wasankha kuti file imeneyo asayipereke. Kodi ni munthu wa mtundu wanji ku polisiko amene ali mphamvu zoposa lamulo pamene chikhalirecho commission imakhanga ti court? Ndifua chani ya commission anabwera kuthamanga kumanena kuti ndege ija palibe akadapulumuka pamene chikhalirecho umboni wofunikira wa umene anthu anaona zikuchitika sadaumve. Amalawi ndimafuna tikumbusane kuti ripoti limene lija mukaliwerenga ziganizo zazikulu zapangidwa pogwisa ntchito ukaswiri kapena kuti ukadaulo wa anthu oyeza mathupi ngozi ikachitika. Koma nzomvesa chisoni kunena kuti patakhala ola limodzi kuti ndege ija ipezedwe kunabwera
commissioner Julius Ndokwa amene amaoneka kuti anali mphamvu kwambiri, amalesa anzake onse kuti agwire ntchito. Analesa azipatala kuti asatenge zithunzi, analesa okhuza za moto asatenge zithunzi, analesa polisi asatenge zithunzi. Ndefunso kumafunira kuti munthu amene ngwakuzomba chimene anakapezekera ku Nzuzu nthamenya njani. Koma chodabwisa china choti atangofikako 1 hour ndimene kwanandire kumapezeka uthenga kuti ndege chete pakuti atapedwa nakayipezadi. Anthu amene anayeza matupi amenewa amadandaula kuti amafunika kuti akafike pamalo pamene panagwera ndege, amafunika akaone ndege chimene inalili, koma sanakwanise kutero. Ndiye atalephera kupita kumene kucha mwayi wina kuti apeze apange ziganizo zolondola, unaliona kuti ayankhulane ndi anthu amene ali pamalo paja adakafika poyambirira chifukwa ndege inali itasunthidwa, matupi anali atasunthidwa. Nzomvetsa chisoni kuti omwewa Julius Ndokwawa amene anakaona zinthu zija sanakaperekenso information kwa anthu oyeza matupi. Kutoko kumafuna ndikuuze na mai ndi abambo kuti zosatira zimene zili mu report imene alemba zokhuza kafedwe ka anthu kamene kaja nzosadalirika, chifukwa commission yanena yokha kunena kuti anthu amene amayezawo amadandaula kuti sanapasidwe zipangizo zoyenerera. Ndiye funso kumanena kuti ndifuna chani munthu yamakaniza kuti zinthu zimene zimafunikazo zomwe zimakanizidwa, munthu amene aoneka akapite akapereke umboni sana akapereke. Ndifuna chani mpaka na pano munthu amene atamwita na commission anakangomufunsa funso limodzi lokhuza mafuta okha kuti ndifuna chani ndege sida yake. Ife tuganiza kuti munthu ameneyi amachitira da amabisa umboni. Ndiye tikudabwa kuti patha masiku 21 kusafika pano palibe chimene chachitika. Nkhani ina ndona kuti malamulo amaneneratu kuti munthu ukapezeka ndi katundu amene ukulephera kumfotokoza kapena amene akuganiza kuti wasowa pena pake kapena ukapezeka ndi katundu wa boma umayeneka ukabweze. Muripotira kutiuza kuti mfuti imodzi ya mmanja inasowa pamalo pogwera ndege inakapezeka ndi msitikali wina ku Nzuzu. Chilengezere izi sitilamvepo kuti munthu amene amuyita kuti akamfunse mafunso awiri atatu. Pamene chikhalecho tikuziwa kuti kupezeka ndi mfuti opanda zipepala zovomerezeka ndi mulandu. Kodi malamulo asintha? Kodi akupangira kuti amene ndi msikali wa nkhondo kapena malamulo ku Malawi ayamba kuyang'ana nkhope? Nkhani ya zoyankhula tanena kale kuti mkulu wa nkhondo Malawi muno apo Valentino Phiri adanama kuntundwa Malawi kuti kumalo kucha kunalibe anthu koma anthu analiko. Ndiye zodi yake idakwanisa kucheza ndi munthu mmodzi akoledi Nkosi amene kanema wake tasewera pompano akunena koyamba kuti kumene kucha kunachitika zambiri. Mawu okhawa ungone kuti kumene kucha kunachitika zambiri. Ndili mu commission muja ine ndinaitenga clip imene yokapereka ndipo nakapasa a Monsinyo Thawale. Koma nzomvetsa chisoni mukawerenga ripotiro zimene akuti akoledi Nkosi adanena ati amaganiza kuti ndege ndi akauniuni. Zina zonse zija maina onse anthu atchulacha mukayang'ana pa ndandanda wa anthu amene anaita ndiwo takafunsidwa mafunso sadayitane. Kodi sadayitane chifukwa chani? Komanso tikuwerenga ripoti tikumvesedwa kunena kuti kufufuza kudayimisidwa. Anayimisa ndi mkulu wa polisi chigawo cha Kumpoto. Mukayang'anisisa bwinobwino maumboni anthu amene anayitanidwa Kumpoto zina lawo palibe. Mukalipeza zinalo akupezeka kuti adayitanidwa ku Lilongwe Aluhanga. Ndifuna chani commission inaona kuti ayitanine kunoko ku Lilongwe. Komanso pali nkhani ina imene inachitika kuti zitaziwika kuti ndege yasowa iwo adalamula kuti ndandanda wa galimoto zimene amayendera malemu chilima azichose pansi wakazibisi. Kodi chiganizo chimene adapangiranji? Tuganiza kuti amenewa akanakhala anayitana kupita pa commission imeneyi akanapereka umboni oyenera ofunikira kwambiri. Ndinanena mu Chingerezi muja kuti ma commissioner amenewa amalimbana ndi zinthu zina zopanda pache kusiya zinthu zofunikira kwambiri. Mwachisanzo akutuuza mu report lomwe kuti matupi ena amene anapita ku Sunset malo osungirako matupi anapeza kuti anthu akumene kugwira ntchito kumeneko asadauzidwe adasambisa maliro ndi kusoka zilonda zimene patupi pawo opanda kuziwa wina aliyense. Uwotu ni mulandu. Adapalamula mulandu. Koma Malawi akuzifunsa kuti ndifuna chani masiku 21 chitulukire report ili palibe ni munthu mmodzi amene wamangidwa. Amalawi misapusisike anthu ogwira ntchito kumuchale sangangozuka nkuyamba kumagwira ntchito yake ngati manager opanda kuuzidwa. Izi zidachitika madala kunena kuti anthu abise maumboni. Izi zikugwirizana ndi zimene anthu akuyankhula
kumalo kumene kunagwera ndegeja kuti akamva zinthu zikulira ngati mfuti, akamva zinthu zophulika, amamva ndegeja ikulira ngati matrakita. Koma mukayang'ana mu ripotilo mupeza kuti zinthu zosisathupi ngati izi makomishona aja analibe nazo chidwi chawo chinaliponena kuti kodi anajambula zithunzizo zili kuti, chidwi chawo chimene chionena kuti anthu adagenda coffin. Inde ife asidedi sitimayikira kumbuyo nchitidwe ophwanya malamulo, koma nkhani yosambisa maliro opanda umboni, opanda kuuzidwa, kumasoka zilonda zapathupi la maliro opanda kuuzidwa, mungayerekeze motani ndi nkhani yogenda coffin. Maliro kapena kuti anthu ndege kusowa 24 hours mungayerekeze bwanji kulemera kwake ni nkhani yoti anthu amagenda munsewu. Ndifatena kuti komishoni iyi idagonera ponena kuti isuke mayina a anthu ena, isuke mbiri ya anthu ena, koma chilungamo adasankha kuchitaya. Pomaliza ndimafuna ndibwereke mawu amene anayankhula ambuye Thomas Msusa ndi amene amayika maliro a malemu Saulus Close Chilima kunchewu, kunena kuti pamene pamachitika pacha analipo wina amene amaona zonse zija ndipo amajambula, chilungamo chiziwika. Pomaliza penipeni ndinanena kuti tikwafusa achakwera kunena kuti achose anthu amene taatchula aja, chifukwa umboni ulipo kugwirika kuti adalephera ntchito, umboni ulipo kuti ananamiza ziko. Ndiyo achakwera ngati president sangakondwere mwagwira ntchito ndi anthu oti ngosakhulupirika, koma usogoleri wina umene uzabwere kupatula wa chakwerawo uzafufuze commission of inquiry yonseija kuti kodi cholinga chawo ndi chani, kusiya kulimbana ndi zinthu zinatumphuka zikuluzikulu ngati kusowa kwa magazi, kumveka kwa mfuti kumalo kuja, kusowa kwa mafuta mu ndege, kusowa kwa black box, nkumalimbana ndi zinthu zing'ono zimene amalawi analibe nazo chidwi kwambiri. Komanso ndifua chani apolisi akulangatali pamwamba palamulo kukaniza commission imene masidwa mphamvu ngati high court kuti asapereke zimene adafusa. Pomaliza penipeni ndimafuna ndichenjeze kunena kuti dziko lino ndi dziko la ulamulo wa demokrasi. Choncho kantima aka komafuna kuti anthu asamayankhule kalibe space ndipo sikavomerezeka. Ngati mukumbukira bwino nthawi imeneja kudamangidwa anthu kuphatikizapo mbusa. Ife timayembekeza kuti mukaona ku list ya ndandanda wa anthu amene anayitanidwa tiona mayina awo kuti anthu amene akaperekere umboni yakulibe. Mukabweranso kuzaona umboni umene apereka Khalid Nkosi kuti anayimbira chikangawa polisi, timayembekeza kuti commission of inquiry iitana officer in charge pa chikangawa polisi udauda zotani. Koma mukaotenga umboni wa Khalid Nkosi utenga kuti timalizire nkhani, ndiona kuti akuluakulu a boma la Malawi amadziwa kuti ndegeja yakwera pa nthungwa, umboni anali nawo, ndiyeno auze mtundu wa Malawi kuti njifua chani analola kuti dziko likhale lungoyima nji kwa maola 24. Pa maola 24 amenewa chimachitika ndi chani. Zikomo kwambiri, ndinanena koyambira kuja mundikhululukire, inali press briefing yovuta kwambiri. Sitimafuna kuti tichule press briefing, koma timasowa kuti tichule kuti chani. Koma nkhani inali pano tidanena sabata zitatu zapitazo kunena kuti report limene lija amalawi mulikane ndilopanda pake. Ndipo peza kusidedi sitimangoyankhula lero timabweresa umboni umene tautenga mu report imo ndi report la ku Germany kunena kuti amalawi zimene tawerenga kapena tinauzidwa tinangobwatikidwa. Zikomo kwambiri. Sikuti ndinali ndekha mchipinda muno, ndi mzanga niwangofuna ndipase 30 seconds tabwera pano nkale muphere mphongo pa zimene ndayankhula azimawanu ndotani 30 seconds. Zikomo kwambiri. Dziko la Malawi linali tcheru kudikira ripoti ya ndege, koma ripoti la ndege litatuluka
amalawi aja ali ndi mafunso ochuluka chifukwa si zimene amayembekezera zimene zinatuluka mu ripoti la ndege ndizomvetsa chisoni zimene zidachitika ndipo amalawi ambiri akulira enanso afa chifukwa cha mtima mmene uwapwetekera ndi maganizo zimene zinachitika ine pano ndili ndi chisoni kwambiri za imfa imeneyi ndizomvetsa chisoni kwambiri tiyeni tiyesetse kuti tichotsa anthu amenewa ntchito amene amakhudzidwa pa nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri zikomo. Ndimafuna ndisindike kuti lero ndi siku loyambirira anthu kuyamba kugwira ntchito m'bomamu ndi press briefing. Sabata ino tiyembekezere kuti tikhale ma press briefing osachepera atatu. Mdziko muno mwalo wa chibwana pali zinthu zingapo zimene ndifunika tiwombe nkota tisanapite ku chisankho cha 2025. Pali zinthu zoti tizikonze chifukwa atsogoleri athu amatitola. Zambiri zimene zimachitika mdziko muno sizingachike kwina kulikonse. Ndine mafuna ndauza chakwera kuti ngati sachosa mkulu wa nkhondo apo Valentino Phiri, ngati sachosa akunkuyu, ngati sachosa Daud Suleiman, ngati sachosa Richard Chimwendo Banda, ngati sachosa a PS Asikwese ponamiza commission, ndiye kuti iwo achoke. Ndibwereze pamenepo. Two things. Ngati achakwera sawachosa anthu amene tatchulawa umboni ulipo tasiwera pano ananamiza dziko ndiye kuti ayeneka kuti achoke ndi achakwerawo imeneyo ndi negotiable pacha kusidiri mukuziwa likayankhula tayankhula ndipo popeza mwayamba kupasana mayina kuti ndinu afarao zimene tichite tizipanga ziwiri tizigwada pansinso amalawi mapemphera muchoonadi ndiye achule amamuyenda farao aja azikuyendani muso wamtendere muzimva kutentha ndiye sanafike kumeneko just do the needful. Ndani kale kuti kuli zinthu zitatu zofunikira kwambiri zimene tigawane ndi mtundu wa Malawi. Choyambirira ndi chimene chikuti ngati mtundu wa Malawi tisamalole kunamizidwa. Ndina anena siku chakuti ngati achakwera amakanika kutekeseka ndi imfa kapena kusowa kwa ndege kwa wachiwiri wawo inu ndine ndi ndani. Ndiye nthawi yakwana if we allow Dr. Lazarus Chakwera to get away of this issue. Ndiye kuti amenenso ena kuti savoterewo kapena khalabe omwewa azitipangabe zomwezi. Ndiye tizingozifera ngati nchenche. Moyo wa munthu ngofunikira kwambiri ndiye apa tisapange chibwana ndikupira kuti uthengawo wafika. Za ripoti ili tathokoza kwambiri lango tiponjezera mafunso komanso tizipasa zipolopolo lero tikuyankhula pano kuti Dr. Sikwese adanama, tikuyankhula pano kuti Achimwendo adanama chifukwa umboni ulipo, umboni uli mu ripoti. And ndifuna ndiyankhulenso pano kuti commission iyo idanama nifatenera kuti boma ili likazachoka likazabwera boma lina commission imene ifufuzidwe ndiponso anthu amene azamangidwe. Ndisakomedwe kuyankhula koma ndimufuna ndisindike sinabwere pano kutayisa nthawi ya Malawi nkhani ifunikira imene ndabwera pano ndiyofunikira komabe ndisakuphereni ufulu wanu wofunsa mafunso. The floor is open. All right. Joseph Mazizi, Capital FM. Ndi mafunso analangapo koma ndingofunsa awiri. Funso loyamba ndi kuti nkhani ina mwango ichula mopetsula kwambiri koma ikuoneka kuti mwayatsa moto wina. Zakafukufuku wa imfa ya Rafu Kasambala. Mukuti nchifukwa chani ikufunika kufufuzidwa nsomodeka zikugwirizana bwanji ndi ngozi ya ndege malingana ndi mmene inu mwapezera mauthenga anu. Nkhani ina yachiwiri ndi nkhani yokhudzana ndi anthu amene mwanena kuti achotsedwe ntchitowa. Kuchokera mwina 2020 kufika pano inu amene komanso amabungwe ena ndi anthu ena mwina andale akhala akutchulako za anthu ena amene mtsogoleri wa dziko lino akufunika kuwachotsa pa ntchito zawo pa maudindo awo. Ena nduna za boma, ena ogwira ntchito mu ofesi za boma. Koma palibe amene anachotsedwako chifukwa chokuti anthu mwanena kuti achotsedwe. Nchifukwa chani mumakhalabe ndi mphamvu zomamuza mtsogoleri wa dziko lino kuti achotse anthu pamene palibe chimene chimachitika?
zikomo kwambiri. Tifunso lomalizalo chifukwa chake chimodzi Dr. Lazarus Chakwera anali mkulu wosusa ku nyumba ya malamulo, anali president wa MCP, nthawi imene ankayankhula za nzeru zogwirika chifukwa chaonera kuti ku Malawi kuno tili ndi ulamulo wa democracy. Ndiye mu ulamulo wa democracy mphamvu aini yake ndi inu ndi ine ndi amene akutimvera. Achakwera aja anachita kuchondelera, amachita kugwada, akuluakulu mundivotere, mukandivotera ngizasintha zinthu, ngati sindisintha zinthu in 2 years zapanga resign. Ndiye chimene tikuti pasa mphamvu ndi section 12 ya malamulo akulu a dziko lino. Achakwera timu yawo yonse yanga ntchito yathu timalipira, they are not doing us a favor. Ndiye ife olemba ntchito fe tikuyeneka kuti azipanga according to our aspirations and goals. Ndiye no ntchito yo ili ma condition mphamvu tina apasa zija, they can only govern on trust, and there has to be sustained trust. Now the question is, how do you trust individuals that are good at peddling lies? The answer is you cannot trust them. Therefore, anthu amene amadana ndi ma checks and balances amadana ndi ma ultimatum. Kumama kaututenga uwafika. Ndeka ya Chakwera amva kaya samva ifanana kuti apapa he has 2 options. One, to fire these people or he should go. Ndibwereze pamenepo. Ndani nakati kwa pali nkhani zina ziwiri zimene sutibwereze topical issues. These are serious issues. We need to resolve them before chisankho chapa 16 September chaka chino. Nkhani ya ndege tipange conclude for posterity komanso to preserve the integrity and dignity of citizens. Tikangosiya pamene popo president azikhandi luxury makangopanga piki kuti we aphedwe siti kufuna zimenezo. We need to preserve our democracy, we need to preserve our dignity. Choncho kaya tapanga ma demand otani kaya matani komano kukhala cheteko usavomenako ndi impunity and executive arrogance that does not have space in a modern day democracy. And msogoleri oti ukulamula muchilungamo ukuwafuna anthu omwe akuvotere chifukwa chani kuti usikachita chipongwe. Anthu awati makhanga tachita kuatuma. Ndiye ifeyo timene kuti pasa mphamvu ndi malamulo a dziko lino, fa dziko lino ndi la democracy. Democracy yagona pa section 12 imene kuna kuti mphamvu zimene kugwisa ntchito Achakwera tangu abwereka komanso timalipira kuti kwa iwaje anga ntchito athu koma amakulu a mtima amachita mwano chifukwa kuti amaziwa kuti Malawi timangoyang'ana. Fa tanena kuti nkhani isitiyang'ana, nkhani ya ngozi ya kuchikangawa siitha ngati imene mukuganizira kuti itha. Ayi, chilungamo chiziwike, anthu amangidwe, anthu achosedwe ntchito. Nkhani yonena kuti pangidwe kafukufuku pa imfa ya Rafu Kasambala. Ripoti yomwe ija ndapereka chisanzo chimodzi. Ndege iyi imene inanyamula thupi la Rafu Kasambala tinawuzidwa kuti munali anthu 9 mapasenjala ogwira ntchito atatu, anthu 12. Ndiye ife kuti ndege ija yabwera ikuzanyamula vice president Saul Scrolls Chilima akuti yasintha mipando. Pamene chikhalecho mukalinga ripoti ija kutiuza kuti ndege ija ili kunzuzu amayiteteza palibe analowamo. Ndiye mipando anayisintha nthawi yanji kuti alake sikwesa akauze dziko kuti malo munalibe. Paniso nkhani ya mukalinga ripoti ilo akukambapo zona kuti ndege ija anayipanga hayala ndi munthu wina nzawo wa Rafu Kasambala sakutchulidwa. Msiko muno makhamuchitika maliro. Ni maliro angati mudamva kuti anyamulidwe pa ndege ya asilikali. Sindi kunyoza koma tinkufuna mafax panopa. Msiko muno makhamuchitika maliro osiyanasiyana. Kuna tinataya Malemu Gudo Gondwe, a celebrated politician. Maliro anaenda pa ndege. Tataya nduna zingati za boma. Maliro anaenda pa ndege. Ndiye ifanya ndege inatuluka nthawi kuti nyengo sili bwino. Pali chifukwa cha nthawi ndikanakonda ndipange ndisewereka nema apa adafusidwa funso amlelemba Emmanuel kuti kuti ndege inali yabwino akuti ndege inali yabwino. Ndiye anafusa wayana chunga kwa afusa amlelemba kuti anapanga ndani chiganizo kunalibe ma projection timaona za nyengo masiku ano kuti mawa kugwa mvula chaka chino mvula ivuta. Ndifukwa chani anthu analolera kuti ndege imene ikatuluke pamene kuti nyengo sili bwino. Pamenepo ndimene pali mafunso kunena kuti nkhani imfa ya Malemu Rafu Kasambala ikukuzana kwambiri ndi imfa ya Malemu Saul Chilima ndi anthu ena 8 acha. Sindifuna kuyankhula zambiri chifukwa zikhala zongoyankhula. Ndifatanena kuti boma alita abwere akachoka Achakwera azayambire kufufuza commission of inquiry ili ajaba alide ngati pali milandu akayankhe. Chachiwiri akhazikise commission yogwirika azafufuze imfa ya Rafu Kasambala imene chimabweresa mafunso ochuluka kwambiri koma Malawi mbiri nkhani yatina ngoisiya kungoyang'ana. Kachikena commission of inquiry yeni zachitikenso pa nkhani ya imfa ya Saul Chilima. Ndi nkhani yayikulu sinkhani yoti ngati dziko tingangokhala ayi. Pangatalike mukukumbukira mu 1983
imfa ya nduna zitatu komanso phungu mmodzi. Commission of inquiry inachitika patatha zaka 12. Ndiye timanena kuti in this era and age sitimafunikanso tifike mpakana zaka 12. Nthawi imeneyo kuna dictatorship pamene panopa kuli ufulu. Zonse zimene zili apasi anthu ali nazo andi maumboni ali nawo and achakwera ndi boma lawo asazione kuchenjera ayi. Zikomo kwambiri. Ndine Winston Kaimira kuchoka ku Zodiac. Ndinde funso limodzi mukamba za report limeneli la Commission of Inquiry kuti siloti amalawi angaligwiritse ntchito. Nchifukwa chani mugwiritsanso ntchito report lomweli popeza zinthu zina kuti akuti ananama pamene patatiunikirani bwino amalawi asiligwiritse ntchito koma penanso mukambanso za report lomweli kuti mmene mukuonera awate achose chifukwa report lipeza zoti ananama akapena ndapanga zakuti pamene papataunikirani bwino amalawi agwiritse ntchito. Kuteroko tatigwiritsa ntchito kupeza umboni onena kuti report ili yosayeneka kuti iso anthu alikhulupirire. Tatigwiritsa ntchito kuonesa kuti adanama. Ndifake ndimawerenga ndimachita koti mapeji kunena kuti amene akususana nafe apite akawerenge report ilo fa mulandu unaliwonso mafunika umboni. Tikana ngolitenga kuliponya mu dustbin amalawi bweza kuti asidedi amangokonda kuyankhula. Sidedi simangokonda kuyankhula. We are a serious and credible organization. Ours is evidence-based advocacy. This is why we are quoting the same report. Kuti this is a sham, a waste of time, and a waste of resources. And the commissioners betrayed themselves and they betrayed the Malawians. Where is the evidence? It is there in the report. Because ndika nabwera pano kunta kuti it's a sham, open the evidence, they should have been jumping. Bizo nakumathamanga watu onongera watu komano ndimapanga koti report la olomwero kuti apa mwana miza Malawi apa simukanatere apa mukanatere apa mukamandatere cholinga kuti ngadafuna kupita kuli konse apite tikakumane kumene koko. So tatigwisa ntchito ngati umboni. Yeah. I'm Robert Edward from Lunta TV. So I have two questions. The first one is on the report itself. I'm the inquiry and the investigation. So there have been two inquiries. The first one was done by the BFU, whose preliminary report is out, and we are waiting for the comprehensive report from the BFU. And the second one is the one that was done as the Commission of Inquiry. From both reports, from both inquiries, in your analysis, you are saying we are not having the answers as Malawians that we are supposed to get from these inquiries. Are you perhaps calling for another investigation, probably to be done by a group of people or individuals who are going to look into possible criminal elements or actions within the circumstances that lead to the plane crash and the death of the one deceased? Are you calling for something in that specific manner? That's the first one. The second question is, we know for a fact that you, as Mr. Namiwa, were given the opportunity to be in the Commission of Inquiry. You rejected the offer after being there for some days. Wasn't that a missed opportunity for you to be there to fight from within and not choosing to fight from without? mukamvesera mmene ndimawerenga ndinanena kuti ripoti lija linalembedwa kale. Akanakhala ripoti yasinalembedwe kale, bwezi zimafunso alipo enawo amene Amalawi nawo atayankhidwa. Ndimafuna ndawuza Malawi kuti kupatula kuti anandisanga nkhani mu commission muja anandiyitananso muone ku annex kumapetoko zinalangalipo zonse zimene nakapereka palibe chimwe zimene chayankhidwa. Ndimafuna ndibwereze pamenepo. Kubwerera ku zifukwa zimene ndinachokera, ine ndimakonda kupanga zinthu poyera. Lero tili live pano, siti kubisala. Ife sitimapanga mavieni kuchipinda aya kapena kumayankhula ife tuli kutali ya tili kuno kulilongwe ndikuyankhula pano because I know I'm a free person
I know Malawi is a democracy, complete with rights and freedom of expression and opinion. Now, I'm a strong supporter of transparency and accountability. And like me, if you go and check the terms of references, they said we should conduct a public inquiry. Secondly, the law, the Commissions of Inquiry Act, it gives that provision that the commissioner should decide to do a public commission of inquiry. What is the public commission of inquiry? Taitana commission of inquiry yaitana apo Valentino Philo. Amafuna akana afusa poyera Malawi mukuona. We have got a shining star in this South Africa. Kulibe nkhani mena makambirana kumbali. And ngati mukumbukira bwino akufamily akubanja kwa Malemu Chilima anapempha kuti zokambirana zikhale pa mbalambanda kuti munthu akamanama Amalawi azoti wanamandi uje. Izi zikanathandiza kuti report japotuluka Amalawi akhali kuti alivomereza. Zikanathandiza kuti anthu aja akhulupirire anthu amene alimene muja anthu amakayikira kale. Ndiye mafuna mudziwe kuti kumene ujama kwisa ntchito amati collective responsibility. Kusonyeza kuti fighting from within usakanatheka because ndina amenya nkhondo ziwiri. Ndiri nkati muja yoyamba kunena kuti tikhale aliyese azimva ndimafuna inuyo aluntha azodiac at times ndani mukhale pamene pajapo live anthu azimvera makomishona anzanga anavota kukana no. So mukavota iwe ukagwa nayo sindiye kuti chinthu chathera pomwepo anthu aja mapitirira. Chinthu chachiwiri nanena kuti nthawi imene mwatipasayi kuti tipange report pa 30 ikuonesa ngati kuti report lilipo kale fa ntchito nja ikulu commission yasu inakana. Ndiye mwamwe ya commissioner ena adabwera nena kuti ya koma commissioner namiwa kunena zoona nthawi njochepa ndifike munaona adakapempha nkuonjezera. Ndiye fighting from within sakanatheka 1 2 munthu kumapanga chinthu chonse makhani chiyembekezero munthu ndi mkatolika ndi mkristu weniweni ndikamakamba zaboza I struggle with my conscience. I'm one of the very few Malawians who has got a life conscious. Njeno anthu mwapasidwa ndalama mufuna mufuze mafuso oti mwayankha Malawi. Ndiyeno inu nomwe muganize kuti mzikakambirana zinthu kuchipinda mufuna mubise chani pali nzeru pamenepo. Naona ine kuti sindingakhale mu commission ya anthu ena kuti lamulo likupereka mpata ma terms of reference kupereka mpata ndiye neyo ndikakhale nawo mu commission tizikafufuza zinthu mu ndima nimakonda kupanga zinthu poyera. Ndifake ndinapanga chiganizo choona kuti Amalawi anzanga sindikwanisa kukhala muchani mu commission of inquiry imeneja. Munafusa fuso lino kuti mukufuna pakhale kauniuni wina nimafuna neno kuti pa Chingerezi zimamveka bwino. The mandate of that commission was to inquire. Kungofusa kusokolosa zinthu nkuzunjika poyera. Ndiyeno anthu ena mwachisazo ngati ma criminal investigators bweza kubwera ano ndifaye tabwera lero after 21 days fama siku awa cheteyi sikuti tinatania timayangana kuti timva kuti anthu ajana soka zilonda osauzidwa aja anapalamula mulandu bwanji sakwa amanga uja anatenga pistol uja bwanji sakummanga uja makaniza anthu kujambula zithunzi uja bwanji sakummanga timayembekeza akanakhala kuti report linali mchoonadi mmene linatuluka muja pa 14 pa 15 tikanamva kuti auje amanga komanso achakwera tikanamva kuti achosa ntchito akunkuyu achosa ntchito General Phiri achosa ntchito Daudi Suleiman fa choonamiza fa it is documented. So mukandifusa ndifa kitabwera lero 21 days later kunena kuti imeneja imafuna ingobweresa zinthu pambalambanda iziponye apo. Ndiye ma state agency aziona kuti apo pali mulandu koma popeza sanatere ndiye ifeyo zimene tinaanena zija kuti Amalawi musayembekezereko kanthu zinthu za mafuna angu ayeresa achakwera ndipo malawo ndifake lero maona kuti pali zambiri zimene zikuonesa milandu malingana malamulo aziko lino komayi asankha kuyangana kumbali mmalo mwake mopanda manyazi amatuza kuti Amalawi basi vomerezani. This is a democracy. Kuvomereza zinthu samakakamizana. Andi nchitiro kakamizanawo ndimene kuwapasa Amalawi mafuso. Andi mafuna ndikuuze kuti ripoti ilili labweresa misonzi kopya Amalawi pa 14 December pacha adalira ambisana jensima kuposa mmene zinachitikira pa 10 ndi pa 11. Fati mayembekeza kuti achakwera mmene amayankhula mucha amayankhula kuchoka pansi pa mtima. Koma lerolo Amalawi amva chisoni mmene munali abusa atu awiri. Abusa awiri wansembe mmozi.
anthu amayembekeza kuti kumene kutumphuka zinthu samayembekeza zimfa kuti mutege muja anthu analibe magazi nkhani nkuthera pompo chaza ndiyani aziuchira kuti mundege muja mnali mafuta a 3 hours koma ngakhale dontho pamene panalibe komanso ngakhale kungowala pang'ono ngati mmene malowera cheso sizinatheke koma zinthu zija mukazionenso za ndege ija mmene yatemekera ndiye mukaone ndege zagwa pakati apo pali ndege ina inachita kugwa mmwamba koma mutati muone mmene yapanyikira simukayerekeze ndi ija ndifatanena kuti chilipo ndipo chimenecho amalawi azachiziwa koma sikale zikomo kwambiri. Chete sausanyama koma suyo tabwera pano nkale tikupere kuti mafunso athaete pomaliza penipeni m'malo mwa Malawi tikusindika pano kunena kuti commission imene ija sidagwirire ntchito ya Malawi 200 million imene agwisa ntchito ija yangotayika koma timafuna tisindike pano kuti atiulaza siyakwera nthawi yakwana kunena kuti muchitepo kanthu ngati simuchitapo kanthu amalawi akakamizani kuti muchitepo kanthu. Thank you very much for your kind attention. Ngati mukumbukira bwino tinayamba zonse ndi pemphero nimafuna mundilole kuti timalize zonse ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Malo ano zonse zanenedwa tikupemphera kuti zikamveke moyenera ku mtundu wa Malawi mutitsogoleranso pamene tikuchoka mopitirira kudalitsa dziko lathu la Malawi ndi kusunga mtendere mu dzina la Yesu Khristu tapemphera amen.